Darlleniad, mawr gwylydd i mi, ar wahân i salm ar y dechrau, nes i anghofio darllen darlleniad dy syl dweitha. A dwi wedi bod yn fflangellu fy hun. Ers wythnos, lle gynnau ddarlleniad andros o hir i chi'r wythnos yma. Nagos, ond mae rhaid cael darlleniad o'r Beibl mewn oedfa Gristnogol. A dwi wedi bod mewn oedfa Gristnogol heb darlleniad Gristnogol. Dwi'n methu ymdopi efo'r syniad yna, lle. Oherwydd gair Dyw ydy hwn. A mae Dyw mewn ffordd arbennig yn siarad hefo ni drwy air. Felly pan da ni'n gwrando ar ddarlleniad, da ni'n meddwl, os gan Dduw rhywbeth i ddweud wrtha fi yn hwn? Ac yn aml iawn mewn oedfa, da chi'n dweud, oes, mae gan Dduw rhywbeth i ddweud wrtha fi yn darlleniad ac yn ei air. Mae gair Dduw yn fyw a grymus. Ac yn y fan yma, yn Effesiaid 5, da ni'n mynd i ddarllen, neu na i ddarllen bore yma, dwi'n meddwl, fel byw fel mae Dyw eisiau. Felly, dilynwch esiampl Dyw gan eich bod yn blant annwyl iddo. Dylech fyw bywydau llawn cariad, yn union fel y gwnaeth y Meseia ein caru ni a marw yn ein lle ni. Rhoddodd ei hun fel offrwm ac aberth oedd yn arogli'n hyfryd i Dduw. Ddylai bod dim awgrym o anfoesoldeb rhywiol yn agos ato chi, nac unrhyw fochyndra na chwant hudanol chwaith. Dydy pethau felly ddim yn iawn i bobl sydd wedi cysegru eu bywydau i Dduw. Dim iaith anweddus, siarad dwl a jocs bydron chwaith. Does dim lle i bethau felly. Yn lle hynny, dylech chi ddiolch i Dduw. Da chi'n gallu bod yn hollol siŵr o hyn. Dim Dyw a'i Feseia sy'n teyrnasu y bywyda'r bobl hynny sy'n byw yn anfoesol neu'n aflan neu'n bod yn hunanol. Addoli eilyn ddiwiau ydy peth felly. Peidiwch gadael i neb eich twyllo gyda'i geiriau gwar. Mae'r bobl yma'n gwneud Dyw yn ddig a bydd yn dod i gosbi pawb sy'n annifydd iddo. Felly, peidiwch yn uno gyda nhw. Ar un adeg, roeddech chi yn y tywyllwch, ond bellach mae golau'r arglwydd yn disgleirio yno chi. Dylech fyw mewn ffordd sy'n dangos eich bod chi yn y golau. Bethau da a chyfiawn a gwir ydy'r ffrwyth sy'n tyfu yn y golau. Gwnewch beth sy'n plesio'r arglwydd. Peidiwch cael dim i'w wneud ar math o ymddygiad sy'n perthyn i'r tywyllwch, na ewch ati i ddangos mor ddrwg ydyn nhw. Mae'n warthus hyd yn oed sôn am y pethau mae pobl yn ei gwneud o'r golwg. Ond pan mae'r gola'n disgleirio, mae'r cwbl yn dod i'r golwg. Mae'r golau'n dangos pethau fel y mae nhw go iawn. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen. Wan ta, chi'n bod wrth i ni ddarllen, dwi'n eisiau chi ateb bore yma, ond be mae Dyw di ddweutha chi yn y gair? O na gymal, o na frawddeg, o na wirionedd wedi eich taro chi a gwneud i chi feddwl. Byddai'n cyfeirio at un o'r adnodau yn y munud wrth i ni fyw yng ngoleuni'r Atgyfodiad am y trydydd trola yn y bregeth, ond nid y trola yn bywydau. Oherwydd mae hynny'n parhau i bawb ohona ni sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ydyn tair pregeth yn dilyn o'r Pasg ei hun, ac oedden ni dathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n gweld, o'n i'n awyddus yn ystod y gyfres yma i ni gofio bod ystyr atgyfodiad yr Iesu'n oleuni sydd byth yn diffodd. Nid un digwyddiad ydy'r atgyfodiad ar sydd y Pasg. A dyna fod, da ni'n cael yn fanno am y 365 diwrnod arall ac yn dod nôl ato fo ar sydd y Pasg nesaf. Ond yn yr atgyfodiad cyntaf, mae'r goleuni'n dal i lewyrchu.
Dwi wedi bod yn byw yn y Mant, diolch i chi fel cynulleidfa, a Vicky, ers 27 o flynyddoedd. A mae yna un bylb yn y tŷ, tydw ddim wedi newid. Mae o'n yr atig, mae o'n hen ffasiwn, mae o'n ychwanegu at fy mil trydan bob mis, ond tydi o rioed wedi piffio, dda ni'n dweud, to fuse, di o rioed wedi piffio. A mae'r bylb yn yr atig yn llewyrchu drwy'r blynyddoedd yn y tywyllwch ac yn troi y tywyllwch yn oleuni. Ond, ryw ddiwrnod, mi fydd y bylb yna yn piffio. A fyddai'n cynnal anglad parchus iddo fo, herwydd bod o wedi gwneud gwaith mor dda. Ond, goleuni atgyfodiad yr arglwydd Iesu, mae'n parhau i lewyrchu bob amser, bob blwyddyn, bob mileniwm, hyd dragwyddoldeb i hun. A mae'n llewyrchu ar yn bywyd ni, a'n deall ni, a'n gwerthoedd ni, a'n blaenoriaethau ni, bob dydd o'n bywyd, fel pobl sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mi T. Thomas yn un o'i lyfrau, fe tra ni fynd i'r sleid nesaf yn deud fel hyn, T. Thomas yn ragflynydd i mi yn Ebenezer, ac yn dad i Rhodri, mi fysa Ifan yn gwybod y dda amdano fo, rwy bod Ifan yn dod o Wrecsam yn wreiddiol. Ac fel hyn o T. Thomas yn deud yn ei lyfr Ar ddechrau'r dydd, fe newidiodd y pregethu'r atgyfodiad rhag olwg pobl yn y ganrif gyntaf gyfan gwbl. A'r brif ffordd y gwnaeth ef hynny mi gredaf oedd wrth iddo argyhoeddi dynion fod gallu yn y byd bellach oedd yn gryfach nac angen. Mae gallu'r atgyfodiad yn fwy pwerus na unrhyw dywyllwch, anobaith, ansicrwydd, sefyllfaoedd dybryd a marwolaeth ei hun. Nid marwolaeth sydd yn ennill y dydd, nid marwolaeth sydd yn chwythu'r trwmped ola, ond atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist sydd yn llewyrchu arna ni o ddydd i ddydd. A mae'r goleuni'n llewyrchu ar y greadigaeth, ar ddynoliaeth, ar amser ac ar bob awr o'n bywyd ni fel pobl Iesu. Yn dileu'r tywyllwch ac yn dod â gobaith sicr. Felly wrth i ni fyw yn bywyda yng ngoleuni'r atgyfodiad, os da ni mewn brwydr neu mewn cyfnod tywyll, mae'r goleuni'n dal i lewyrchu. Os yda ni ar ben yn digon a mae bob dim yn hunky-dory yn bywydau ni, mae'r goleuni'n dal i lewyrchu. A dyma'r addewid i'r Cristnogion. Dydy o byth yn diffodd. Dydych gobaith chi byth yn darfod bod chi weithiau'n teimlo felly. A da ni, drwy gariad Duw, yn byw yng ngoleuni yr atgyfodiad. Mae Iesu wedi concro drwg a phechod a marwolaeth. A gai'ch annog chi fel pobl, peidiwch byth anghofio hynny. Hyd yn oed pan ma'ch ffydd chi'n gwegian, peidiwch anghofio hynny. Pan mae anghrediniaeth yn eich temtio chi, peidiwch ag anghofio hynny. Oherwydd mae hwn yn un o'r gwirioneddau sydd yn cynnal ni ac sydd yn mynd i'n cynnal ni fel Cristnogion mewn dyddiau dyrys yng Nghymru. Rwan ta dair bregeth, ryw recap bach, o sawn i'r sleid nesaf, ddaru ni sôn yn gychwyn am amser i gredu. Y ffaith fod Iesu Grist yn atgyfodi yn gorfforol, mae o'n newid y boundaries fel petai. Mae o'n newid yn dealltwriaeth ni o pwy oedd Iesu. Sa Iesu di aros yn y bedd, iawn, da ni'n dweud, boi da, dyn ardderchog, arweinydd medrus, ond nath o ddim aros yn y bedd. Nath o'n syfrdanol atgyfodi. A mae hwnnw yn herio pobl i gredu bod Iesu yn unigryw. Mae o yr unig un sydd wedi concro marwolaeth, wedi trechu y tywyllwch. Ac felly mae'r her, ydych chi'n credu ynddo fo?
A da ni'n gweld yn hanes y disgyblion yn dydan ar ôl yr atgyfodiad. Oedd rhai ohonyn nhw ddim yn credu yn y dechrau. A dyma'r her o hyd. Ydych chi'n credu fod Iesu Grist yn arglwydd, i fod o wedi atgyfodi, i fod o'n fyw. Her i ni, dwi'n yn gwybod lle da ni gyd yn sefyll heddiw yma. Her i mi. Her i'r gymdeithas. Nid un ymhlith rhai tebyg ydy'r Iesu. Mae Iesu hun yn dweud, fi ydy'r unig arglwydd a'r unig gwaredwr. Felly mae'r atgyfodiad yn creu amser i gredu. Yr ail beth oeddan ni yn ystyried y disgyblion ar ôl yr atgyfodiad, a bod nhw'n cymryd amser i ddechrau deall arwyddocad beth oedd wedi digwydd. Oeddan nhw'n deall yn syth, oeddan nhw'n gweld yr arwyddocad, ond yn raddol, wrth gredu, maen nhw'n dysgu, oeddan nhw'n myfyrio ar yr hyn oedd Iesu wedi ddweud, ac yna mi oedd yr deall yn cael ei oleuo. Mi oedd yr ysbryd glân yn dod, byddai'n sôn am yr ysbryd glân ar ôl y Pentecost y mis Mehefin, ond mi oedden nhw'n deall mwy a mwy. A pan da ni'n rhoi'n ffydd yn yr Iesu, da ni'n mynd deall bob dim. Yn wir, trwy gydol yn oes, mae yna ddirgelion, da ni ddim yn mynd i ddeall, na i datrys, ond da ni'n gallu tyfu yn deall o arwyddocad syfrdanol cariad Duw yn Iesu. Ac mwyn dod i ddeall mwy, mi oedd y disgyblion yn gwneud 3 pheth. Oedden nhw'n treulio amser efo Iesu, oedd ar y ddaear am 40 diwrnod, treulio amser efo'r Iesu. Faint amser da ni'n rhoi i dreulio efo'r Iesu? Rhowch amser o'r neilltu. Cos mae'r byd, mae mor llawn o ddarluniau a cherddoriaeth a fideos a technoleg. Rhowch nhw'r neilltu. A dydwch arglwydd dyma fi ar dalwa di. Yn ail, mi oedden nhw'n treulio amser hefo'i gilydd fel pobl Iesu Grist. Mae dod at yn gilydd fel yma yn wych ac yn adeiladol ac yn datblygu'n ffydd a'n deall ni. Mae Cristnogion sydd ddim yn rhan o gynulleidfa o bobl Iesu Grist yn aml yn colli ffordd, yn colli ei ffydd. Ac yna'r trydydd peth ddigwyddodd oedd bod nhw'n agored i'r ysbryd glân ynde. Yr ysbryd glân yn dwyn ar gof be oedd Iesu Grist wedi ddeud ac yn esbonio fo iddyn nhw. Heddiw, am ychydig funudau, byw yn ngoleuni'r atgyfodiad, amser i dyfu, dwi wedi dewis fel is bennawd, amser i dyfu. Rwan ta, ar ôl i'r atgyfodiad digwydd, fe ddigwyddodd rhywbeth trawiadol iawn y mywyd disgyblion a dilynwyr Iesu Grist. Mi oedden nhw'n ofnus, mi oedden nhw'n ansicr, mi oedden nhw'n ddigyfeiriad, oedden nhw'n gwybod be oedd yn digwydd. Ond yna'n raddol, dyma'r criw di-hyder yma yn troi yn griw o bobl hyderus ym ei ffydd. Dyma nhw mewn gwirionedd yn newid trywydd y byd yn y pen draw, fel bod ni yn y fan yma 2000 o flynyddoedd wedyn yn addoli yr arglwydd ac yn tystio i achawdwriaeth yn ei enw fo. A'r rhan o'r hyder yma oedd i bod nhw'n tyfu yn y ffydd. Mi oedden nhw'n tyfu yn ei ffydd, yn ei cariad, yn ei tystiolaeth. Ac fel Cristnogion, da ni hefyd i dyfu ac eiddfedu yn yn ffydd. A mae hynny yn newid ni ac yn newid yr eglwysi da ni yn rhan o'i bywyd nhw. A mae Iesu efo darluniau bach yn cyfleu yma, dameg yr heiwr. Chwalwch hadau y gair, a mae yna 4 math o dir. A'r tir olaf ydy'r tir da, a mae'r hada yn egino, yn gwreiddio, yn blaguro, yn deilio, yn tyfu ac yn dwyn ffrwyth. A dyna ddarlun o'r Cristion. Un sydd yn tyfu, diolch yn aros yn hedyn, ydy, yn y pridd.
Mae o'n tyfu ac yn datblygu ac yn cynhyrchu ffrwythau yn ei fywyd ei hun. Dameg yr wirwyn wyddен. Mae Iesu'n dweud, fi yw'r wirwyn wydden, chi di'r canghennau. A da chi'n gorfod aros yno fi, pam? Mwyn i chi tyfu, a cadw'n iach, a cadw'n gryf, ac yn y diwedd, cynhyrchu grawnwyn bendigedig. Ffrwyth yn ffydd yn dod yn amlwg yn bywyd ymarferol o ddydd i ddydd. Felly mae Iesu'n defnyddio'r darlun o dyfu a thyfu'n ysbrydol, a thyfu fel Cristnogion. Ac yn sgil yr Atgyfodiad, mae'n amser i Gristnogion dyfu yn y ffydd. 2 beth bore yma'n unig. Yr un cyntaf, tyfu mewn cariad. Ac yna yn fyr, tyfu mewn tystiolaeth. Nes i ddewis hwn, tyfu mewn cariad, oherwydd bod o mor allweddol i'r ffydd Gristnogol. Mae Iesu yn pwysleisio hyn yn gyson yn yr Efengyla. Mae'r apostolion yn pwysleisio hyn yn y llythyrau wedyn hefyd. Tyfu mewn cariad. Dyma dwi wedi dewis un adnod i chi. Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi, Iesu Grist yn siarad. Carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut y bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n dilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Felly nodwedd Cristnogion, nodwedd eglwysi Cristnogol, ydy'n bod ni yn caru. A nid unrhyw fath o gariad, mae yna ddiffiniad yn does. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Fel mae Iesu Grist wedi'n caru ni, da ni fod yn caru yn gilydd. A diolch yn digwydd trwy fagic, da ni'n gorfod gweithio ar hyn. Oherwydd pobl amherffaith ydan ni fel Cristnogion, nid pobl berffaith. Mae'n golygu o fewn i eglwys bod ni'n mynd i anghytuno, bod ni ddim bob amser yn mynd i gyd-dynnu, bod rhai yn mynd i anobeithio, bod na wrthdaro, ond trwy'r cwbl, da ni'n gorfod caru ein gilydd. Fel y carodd Iesu ni. A sut gariad ydy cariad yr Iesu? Cariad a berthon ynde. Cariad sydd yn gwasanaethu. Cariad sydd yn fodlon gwasanaethu bobl, Cristnogion eraill a phobl yn y byd. A da ni'n gorfod tyfu yn y cariad hwn. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Mae yna groeso i ti sethu redeg o gwmpas. Dwi wrth y modd y gael di yma. Gos fi o mab i 25 mlynedd yn ôl yn rhithro o gwmpas. A mae'n hyfryd jyst cael ei sŵn plant yma, bendigedig. Cariad yn tyfu. O'n i'n Nghaerfaddon bicia fi ychydig wythnosau nôl. Ac mi oedd na dripia ysgolion tramor yna. Ac oeddech chi'n gwybod i bod nhw yna, oherwydd i bod nhw'n gwisgo satchels, lliwgar iawn, trawiadol. Ac felly oedden nhw'n mynd yn un neidar ar hir y stryd, hefo athrawon pryderus, ti'n cofio'r dyddiau yna, John? Athrawon pryderus tu ôl iddyn nhw. Ond oeddech chi'n gwybod pwy oedd yn perthyn i'r ysgol, oherwydd i bod nhw'n gwisgo satchel trawiadol o liwgar. Oedd yn rhywbeth high-vis. Mi oedd eraill o'r ysgolion yn gwisgo'r vests yma. Gair sleid nesaf? Yr high-vis vests. Neu fel da ni'n dweud yn Ebenezer, high-vis with an S. Unai da chi'n gwybod, neu dydych chi ddim, oce? High-vis, high-vis. Reit, with an S. Rwan ta, oherwydd hynny, oedd hi'n hawdd adnabod pwy oedd yn perthyn i'r ysgol. Oce? Rwan ta, be di high-vis y Cristion? Be sydd yn gwneud ni yn amlwg yn bod ni'n perthyn i Iesu Grist? Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n dilynwyr i mi. O sut
am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Dyma'r hau fus y Cristion. Yn bod ni yn gymdeithas o gariad, nid o gasineb, nid o wrthdaro, nid o ymfflamychu, nid o fod yn anfaddeugar, ond yn bobl sydd yn caru yn gilydd. Ac felly, pan mae pobl yn edrych ar griw o Gristnogion, maen nhw i fod i weld y cariad hwnnw yn llewyrchu allan o'i hymddygiad a'i hagwedd nhw tuag at ei gilydd. Dyma ydy'n hau fus ni. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Dyma sut y bydd pobl yn gwybod eich bod chi'n perthyn i mi. Da chi'n caru eich gilydd. A da ni'n gorfod gweithio ar hyn. Oherwydd mae Cristnogion yn gallu bod mor wrthyn i'w gilydd weithiau. Maen nhw'n gallu ffrio dros y canrifodd, maen nhw'n gallu rhwygo, maen nhw'n gallu bod yn anghristnogol. A mae Iesu'n dweud, di hynny ddim yn adlewyrchu bod chi'n bobl i fi. Gadwch iddyn nhw edrych arnach chi. A mae hyn yn berthnasol i yn eich teulu, yn eich cymuned, yn eich gwaith, yn eich cenedl. Bod y cariad yma, gan fyw yn Iesu, yn cael ei feithrin yn bywyd a'n cymuned ni. Ac felly dwi'n gorfod gofyn i fi fy hun wrth feddwl am hyn. Sut ydw i yn byw y cariad yma o ddydd i ddydd? Ac mae'n troi yn rhywbeth ymarferol dydy. Nid rhywbeth ysbrydol, mae o'n ysbrydol, ond mae'n ymarferol hefyd. Sut ydw i'n dangos y cariad hwn yn y mywyd syml i? Be sy'n digwydd i fi? Pwy dwi'n cymysgu hefo nhw? Yn fy nheulu, yn y gwaith, yn fy stryd, yn fy ngweithgareddau. Sut ydw i'n dangos y cariad yma? Fel bod pobl yn gallu edrych a dweud, he, mae hon yn perthyn i bobl Iesu Grist. Dyma'n hau fus ni, tyfu mewn cariad. A da ni'n gorfod i feithrin o a fyw. A dyma pam bod Paul yn sgwennu'n Effesiaid 5:2. Dylech fyw bywydau llawn cariad, yn union fel gwnaeth y Meseia'n caru ni a marw yn ein lle. Rhoddodd ei hun fel offrwm ac aberth oedd yn aroglyn hyfryd i ddiw. A dyna pam ddarllenis i y darn o Effesiaid 5. Da ni'n gymdeithas cariad Duw ac yn adlewyrchu y ffordd na Iesu Grist a berthu hun ar y groes ac a berthu i fywyd yn ei gariad tuag ata ni. Bron dechrau crio. Mae fendigedig yn dydy'r cariad rhyfeddol. Tyfu mewn cariad. Gyda'n fyr i gloi, gan bod amser yn y trechu ni, tyfu mewn tystiolaeth. Yn dilyn yr atgyfodiad oedd y disgyblion yn ansicr, ond yn raddol mi oedd ei deall nhw oedd beth wedi digwydd yn cynyddu, mi oedd ei cariad nhw'n tyfu, a mi oedd ei tystiolaeth nhw'n cryfhau. Ar ôl i'r ysbryd glân ddod, da ni'n gweld hynny'n glir. Na ni sôn am hynny eto, diwedd y mis, syl ola'r mis, mae syl y Pentecost, ac yna na ni feddwl am effaith yr ysbryd glân. Mi oedden nhw'n awyddus i ddweud wrth eraill am Iesu Grist. Doedden nhw ddim am fod yn dawel ddim mwy, ac wrth iddyn nhw brofi cariad rhyfeddol Duw yn Iesu, ac wrth i'r cariad hwnnw tuag at ei gilydd dyfu, mi oedd ei cariad at eraill hefyd yn mynd yn fwy ac yn fwy. Ac fel Cristnogion, rhan o garu eraill ydy rhannu cariad Duw ar efengil, mwyn iddyn nhw ddod i berthynas efo Duw a phrofi y cariad a dod hefo ni i fyw yng ngoleuni yr atgyfodiad. Nid yn hywyllwch anghrediniaeth a cholledigaeth mae pobl i fod i fyw, ond o ngoleuni cariad rhyfeddol Duw yn Iesu Grist. Byw yng ngoleuni'r atgyfodiad, amser i gredu, amser i ddeall, amser i dyfu. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen.